Ami Aman, bele halo hotu, ami harohan hodi husu barak ba Ita-Boot, haraik bensaun ba edifísiu ida-ne'e ne'ebé ami uza no fatin ba administrasaun munisipál nian. Haraik tulun ba ema hotu ne'ebé mai iha fatin ida-ne'e. Haraik bensaun. Halo santu fatin ida-ne'e. No tau matan ba ema hotu ne'ebé mai iha fatin ida-ne'e hodi halo servisu. Atu nune'e sira buka de'it hodi serví ba povu ida-ne'e ninia di'ak. Ami harohan ne'e hodi Aman Jesus Kristu, Aman Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Reza hamutuk Ave Maria ida, atu Na'in Feto nafatin akompaña, vale ita-nia maluk sira ne'ebé haknaar an iha ne'e. Ave Maria. Grasa Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nian, harohan mai ami, oras ne'e, oras ne'e, Confiança. Bom trabalho. E foi uma assim ainda, não é? Sim. Foi uma infraestrutura bázika, ne'e la hasi katak be. Esforsu ne'e estraordináriu, ne'e? Parabéns. Kuandu hahú di'ak, sempre la'o di'ak. Kuandu hahú hanesan balu, atu la'o susar. Parabéns. Obrigadu.